O brydferthwch yr arfordir I fywyd gwyllt y goedwig, mae Penros yn llawn rhyfeddodau sydd i'r rheini sy'n byw yma yn golygu gymaint. Mae Penros yn rhan o ein hanes ni, ein hetifeiddiaeth, ein bywyd ni. Mae'n jyst mor special, a special I pobl ifanc dod I fan hyn I bod allan yn yr awyr iach. Oes mae yna rhywbeth I bawb yma, ac ymgyrchwyr yn benderfynol o gadw'r parc arfordirol. Ond dyma maen nhw'n brwydro, a hynny ers dros 10 mlynedd. Cynlluniau I godi pentre gwyliau, 500 o gabana pren, canolfan chwarae a meysydd parcio. Wel, mae'r lle yma, mae'n anodd actually rhoi dim math o werth arno fo. It's priceless. Mae'r frwydr gan ymgyrchwyr lleol wedi bod yn hir ac yn gostus. Maen nhw wedi gweithio'n galad ofnadwy I wneud yn siŵr bod nhw'n cael y wiwer golch yma. Ac da ni mewn goedwig, mae o'n supportio gymaint. O'r hyn i'r ifanc, mae'n gynllun sydd wedi tanio pobl yr ardal. Rwy'n wrthi mor gweld lots o different types o aderyn, a dwi'n hoffi gweld wyren coch. Pobl ifanc fel fi a fy ffrindiau yn dod yma I beicio, rhedeg, cerdded a nofio yn y môr. Mae yna lot o bywyd natur gan yn sôn cynt, fel jays a goldfinch, dwi'n meddwl, greenfinch. Mae yn only coedwig yn Caergybi a mae o'n really special. Mae'r cwmni sydd eisiau gweld y pentre gwyliau yn dweud bod siarad gyda phobl leol wedi bod yn bwysig iawn, ac mae sicrwydd o roi mynediad I bobl i'r llwybr arfordirol. Maen nhw hefyd yn dweud y byddai'n dod â lot o arian i'r ardal. Mae'r frwydr yn bell o fod ar ben a chyngor Môn eto I benderfynu ar y cais. Y llwybr yn hir o hyd felly i'r rheini sydd am weld Penros yn aros fel y gymaio. Chwaraewr gwyddbwyll gorau Lloegr yn herio 9 o bobl ifanc Merthyr Tudful mewn 9 gêm wahanol ar yr un pryd. Roedd y gemau yn rhan o dwrnament gwyddbwyll gyda dros 100 o blant lleol wedi dod I chwarae a chystadlu. Mae'n mynd yn dda. Fi ddim wedi ennill unrhyw gemau, ond dwi'n fynd nôl I glas. Ti'n angen meddwl, ti'n lot mewn gwyddbwyll, a os maen nhw eisiau fel creu nhw'n feddwl mwy, mae'n gêm dda I chwarae. Ti'n gallu fel cwrdd â pobl newydd ar hynna. Ti'n mwynhau? Ie, mae'n rili dda. Oherwydd mae'n fel gêm dda ac hefyd mae'n cael ei ti'n meddwl am popeth hefyd. Mae'n fel helpu pobl dysgu fel sut I wneud rhywbeth. Dros y blynyddoedd diwetha, mae gwyddbwyll wedi tyfu lot ymysg pobl ifanc, gyda llawer o glybiau yn tyfu dros Gymru. Mae fe'n y fath o gweithgaredd sydd yn rili ehangu meddyliau pobl ifanc a plant, a maen nhw wedi cael gymaint o hwyl am y bore yma. A dim un yn edrych ar ffôn, mae e jyst wedi bod yn pleser I gwylio nhw. Ac ar ben cael cyfle I chwarae yn erbyn yr archfeistr gwyddbwyll ei hun, roedd Michael Adams yn awyddus i'r criw ddatblygu sgiliau gwyddbwyll. Well, I think it's very accessible to young people now. The fact that they can learn online, they can go on YouTube and find tuition videos. You could see that they've learned a lot at a very young age. Cyfle I ddysgu a mwynhau felly. A phwy o wyr, falle bydd un o'r chwaraewyr ifanc yma yn benc campwr gwyddbwyll y dyfodol. Yn ein cynefin, yn ein byd bach ni, Ym Mharc Hamadriad yng Nghaerdydd, mae disgyblion yr ysgol leol wedi bod yn dysgu am yr amgylchedd drwy gymryd rhan mewn gweithgareddau gwahanol. Oeddwn ni gyda checklist a oeddwn ni'n tico faint o adar oeddwn ni'n gweld G-Binks a Robins. Ydy, mae Wythnos Natur Cymru yma, a'r thema eleni yw yn eich cynefin, sy'n annog pobl I werthfawrogi byd natur sydd ar garreg ei drws. Fi'n hoffi bywyd natur achos mae'n dangos I ti bod pethau eraill yn y byd. Mae ddim jyst amdano ni a fi ddim eisiau I climate change sofio ni. Os ti'n cymryd amser I jyst edrych a gweld y pethau yma, mae'n really nice. Mae'r wythnos yn gyfle I annog mwy o bobl I fwynhau a gofalu am natur. Mae'n cyfle I ni ddathlu natur fel cymunedau ar draws Cymru, I ddysgu mwy am natur, ond hefyd I gefnogi natur. Ac mae modd edrych ar ôl natur unrhyw le. Ia, mam yn rhoi
rhoi dŵr i'r gardd pob dydd a plannu planhigion newydd. Fi gyda gadd a fi'n plannu artichokes a pear trees. O'r ysgol i'r ardd, gall bob cam bach wneud gwahaniaeth i fyd natur.